mäletan, kunagi oli päris noh, oma selle player pool'is üsna tugev see fixed limit mängija, cash game fixed limit mängija. Ja mis ma mängisin seal mingi 1-2 mingi 18 ilmselt. Ja läksin Rannu kooli ka, see kool, kus ma parasjagu käisin veel. Oli plaan ja profipokkerisse edasi minna, aga noh, pidin koolis käima keskkoolis viimases klassis ja siis oli veel lubatud see 17-18 inimesed said sisse nendesse pokkerisaitidele, et siis oli see seaduse järgi okei. Ja mingi 1-2 seda fixed limit mängisid, noh, kui see sisseost on no ei ole väga suur, 2 korda 12, $84 maksimaalselt võimalik panustada, aga mis ei juhtu peaaegu kunagi fixed limitis ja no ütleme see 20 sisseost $24. Ja seda mängin ja õpin samal ajal seda poker tracker'i või seda, no kuidas tulemusi mitte vaadata või no mingi sihukest asja õpin. Ja mängin ja võidan päris palju, noh, nõrgad vastased ja kogu aeg vaatan need tulemused, kuhu graafik hüppab kas üles või alla. No õpin Rannu koolis, kooli arvutis mängin, et tol ajal oli. Ma ei mäleta kuidagi, noh, kuidas see, no mingi tracker oli, kuidagi, siis tol ajal oli lihtne, selle trackeri sai ka vist isegi kooli arvutis ja vist päris sisse või ma ei mäleta, kuidas see võis olla, äkki oli mälupulga pealt või kuidagi. Ja noorem, üks aasta noorem see koolivend on kõrval. Et mis sa teed, mis sa seda graafiku kogu aeg vaatad, et no mängija. Aga noh, nüüd tagantjärgi ma arvan, et see oli Poker Tracker, kes üritas turustada sealt neile. Tarkvara turustamine, et Poker Tracker hüppab ja lahti seal kogu aeg lihtsalt nagu iseenesest, sest neile ei olegi tähtis seda sport tegelikult, on nende jaoks liiga vara. Nad on arvutiklassis. Nende jaoks on tähtis tarkvara, Poker Tracker, millega üldse on tegu tarkvaradega. Ja seal ka ei ole selles olukorras tark hüpata sellesse kiiresse sportmängu, kus on võimalik päris raha kaotada. Ehk siis me panime mingi plaani paika ja teeme kaalutletud mõistlikke otsuseid, ehk siis analüüsimistarkvara ka muuhulgas. Et ja mina arvan, et Poker Tracker üritas turustada tol hetkel, et sellepärast pälvis selle tähelepanu seal. Ja noh, 1-2 oli siuke tore panused on seal suurelt võita muidugi noorelt, et ta isegi natuke liiga kõrge võib-olla, seega ka tracker on ju, et siis jah, keegi ei hoomanud seda võib-olla raha väärtust nii nagu tänapäeval. Tänapäeval see on ka läinud, raha väärtus on nii palju tõusnud mõnes mõttes, et nüüd mingi 10 korda madalam panused on liiga kõrged või need, et miks ma üritan algajatele näiteks madalamaid panuseid pigem tutvustada, on see, et see on arusaadav, kättesaadav, see riskid ütleme maksimum seal 2 euroga kõige rohkem, mis ei juhtu peaaegu kunagi. Ja see on arusaadav, et noh, see midagi hullu ei juhtunud, et see 2 eurot nüüd läks või võitsid 50 senti või midagi sellist teine. Tegelikult hea oleks neil veel madalamalt alustada, et 10 senti on suur raha ja sellised teemad. Aga noh, et ei kalduks gamblemisse, aga kasiinod ise kipuvad gamblema, et nad usuvad sellesse, nad võtavad ise väga suuri riske, mis on üle jõu ja usuvad sellesse, et see on kasiinode tabaasjaga see gamblemine, et noh, nii selle poolt, et nad isegi teevad seda. Aga meie siis nende tarkvara analüüsijate ja spordimängijatena ei tee seda, noh, meil on see, meie jaoks ei ole midagi, mida teha, et nii üle nüüd me sellest maailmast ei ole, et me päris nagu noh, maha hakkasime mängima või noh, midagi sellist.